Hello guys. Sabi guys. Moi la eri etia te ena hoi jaise de. Tai la ghor ena banai ase. Sabi. Pata alag lagai kena ena rakhi dibo lage. Tai anda hobole time te na, anda te ghusibole time te etu nishina thake. Ena kurina pata alag te alag ekta rakhibo lage. Ena hoise koile tu tai ghor banabo. Sabi yate bi kunba tu ghor banaise. Aro kunba etia banabole tai khan process kuri ase. Sabi ena rakhibo lage de. Guys, etu na ami khan sob tu kini khabo tu napare tu na. Etu pra ena palibo lage de nijor pra bi. Ena palise koile tu bishi bhal. Poisa bi save. Sorry. Etu nishina banai jai de tai khan. Sabi, bishi bhal na. Ena banai de tai. Sabi, etu nishina. Yate ase de mal tu. Dangor pes khan ase etu khan. Sabi. Idea ena thakibo lage de, guys. Alsi nakura manu tu sob ase. Ki ki bi ase. Ami khan etu phujor te dana ekbar khilabo, sam te ekbar khilabo, aro enika time te ekbar khilabo rati te. Pata bi moi dikhai dibo, etu ase eri la pata. Ena khilai de. To etu tu part time la ase, bishi bhal. Part time te 10 toka pabi, mamli nohoi de. Nijor kam din te jabi. Rati te ena khilabi. Bhal nohoi etu. Etu kineka kuri kena aro anda dibo, moi explain kuribo next video te. To morom pra support kuri thakibi. Sabi de, moi pra ekta dikhai dibo bhal pra. Tai laga nest bana la na. Moi yate khuli kena rakhi ase. Kunba tu. Etu khan ase de, guys. Tai pra nest bana la na. Easy pra dikhai dibo. Sabi. Enika hoa piche te khai de, guys. Etia etu khabo pare. Etu tu na, ami khan khabo koile bi khabo pare. Yate pra khuli kena khabo. Aro jodi etu nest tu bikai lobo koise koile tu na, ketia bi kanchi pra nakatibo lage de. Hath pra khulibo etu. Sabi. Kunba toh hoise na. Etu bi hobole ase. Etu ghor banabole tu kineka janibo koile tu na, guys. Sabi etu na. Ena kurina sabi. Ena kurina sai kena yate latrine nathakibo tai la na. Saba sabi thakibo. Ena hoise koile tu etu tai nest banabole ase. Etu nishina na. To etu tu alag rakhibo lage ena. Sabi yate bi banai ase tai. Ghor banai ase etu bi. Na. Jaka jaka te banai kena ase de. Aro yate bi banai ase etu wala. Dikhi. Eman bhal pra etu bi bon kurina bohi ase yate. Sabi. Ena banai de. Yate bi banaise jaka jaka. Sabi. Eman banai kena ase. Sabi, aro niche te bi ekta banai ase, yate bi, etu bi banai ase. Nest yate banai ase. Etu bi aji rati complete hoi jabo. Aji Sunday rakhia la ase moi etu. Aro etu khan tu last night rakhia la ase. So guys, etu nisna support kuri thakibi. Moi next vlog te bi etu kineka eman bishi ase na, etu khan kina banaise moi dikhai dibo. To morom pra support kuri thakibi dei. Cho, next vlog te tu moi butterfly tu kina kurina kiman anda tu kiman din pra olabo etu la explain kuribo, to support kuri thakibi dei. Cho, kunba like le tu comments kuribi aro.